Jose Aldo hi fighter thatak ani baka alala em wanga Brazil rama King of Rio ti ming laman pek ani Aldo hian UFC pound for pound ranking number 1 ni na hi ni zani somni pakua lai a hau thai Brazilian fighter featherweight kg somrok panga in el na huanga champion kong than ro pui taka lo seng to Jose Aldo hi kum sang ni panga a MMA zin konga at sak lo zeu nuwa khovel shiat lo fighter ro pui zong ni turin chak takin ke aron pen chawle thaya Aldo hian thang khat lian kum song chung te mo ne tu tong loin UFC a ro alorel to thina ni mai lowa atum pui te at ne MM vek zel ni UFC featherweight huanga azona tum som panga zet at chak tlon nuwa kum sang ni som panga kum top December thla Irish fighter Conor McGregor kutum velam second som pathum nalaka adol talo ero fighter ro pui ni thin Jose Aldo ro pui na jin kong top ni angai thai ania Irish fighter McGregor laka a ches wanaka apoi he hei wang hian Aldo that che kan soi dona piangin Irish fighter Conor McGregor laka a van boi maka kan soilan angai pha ta fo reng ani striking nai tha tharung ngale ground game thiam big takedown defense nai tha Aldo hian atum puite pressure apen sa thina fighter mu nom bi kan train atum ni nana featherweight champion kong ran seng turin McGregor an ne lo nuwa Aldo an Frankie Edgar ne le thaya chuta featherweight title defense nei lo McGregor kal santa kong ran le tin atum ni nan featherweight champion kong ran seng amero chu Brazilian fighter Jose Aldo hian McGregor an ne lo nuwa record ro pui tak a UFC zin konga anei chunjam thai ta big lo kan thai ome chuti rolin Jose Aldo hi fighter tha ani zia lo mu fu to tu te chuan title defense tum sari ngot nei thai ko fighter tlo lo ni to thin Brazilian fighter Aldo ro puina an lo the to thina eng lai po an fighter da san ani ring to don UFC pound for pound ranking a chung bernina ni zangi somni pu ngot thau thai King of Rio tia minglaman pek Aldo hian kum sang ni somni pani khan UFC at son thu alo soi to na chungin kumin mai tha UFC 315 nei zo ta khan Canada fighter Zahabi machon dorin octagon chunga aron let le UFC fence chen khaten Aldo fight right tak nu an mu an long view rolin an idol na train Aldo chakolai an muta so Brazilian fighter chaklo na chana offense taril ru na ma se awang lai fighter ro pui an idol Jose Aldo a choi ve ta ti an pom thiam ngai a ne na chan lo zuwa Jose Aldo chon UFC atanga a chol tur thu puang chun zon UFC 332 ten kumsom thum pare ta upa Brazilian fighter chu ui tak chungin an thla liam ngai ve don ta kumsang ni som panga malam chunga fighter ro pui lo ni to thin octagon chunga Brazilian fighter Jose Aldo vulai a chul ve ta ti an hu